Күндү биир дойдулаахтарым далыырдар, эһигини барыгытын бу өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 75 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. Онтон быйылгы бу сүрдээх улахан юбилейдаах бырааһынньык эмиэ олох буолан ааспыт юбилейнай бырааһынньыктартан олох туһунан буолар буолла. Ол курдук бу улахан дьаҥ туран биһиги билигин бу дистанционно эрэ биһиэхэ эйэлээх олоҕу түстээбит дьоннорбутугар махталбытын тиэрдэрбитигэр тиийдибит. Ол курдук онтон биһиэхэ манна тэрийбит бэтэрээнэ билигин Яковлев Николай Никитич Дьокуускай куоракка олорор, ону таһынан тыыл бэтэрээннэрэ алтыалар. Уонна өссө сэрии сылларын оҕолоро бааллар, кинилэргэ биһиги сиртэн халлааҥҥа диэри сүгүрүйүөхпүтүн, махталбытын этиэхпитин баҕарабыт. Кинилэр хайдахтаах курдук ыарахан олоҕу, үлэни көрсөннөр, биһиэхэ маннык эйэлээх, ыраас халлааннаах үчүгэй олоҕу бэлэхтээбиттэригэр мин бу нэһилиэгим аатыттан махтаныахпын баҕарабын. Эһиги өссө 100 бу кыайыы 100 сылыгар этэҥҥэ өлүөр-өлүөр итинник эдэрдии эрчимнээх тиийиэххитигэр баҕарабын уонна 100 сыллаах юбилейга биһиги дьиҥнээхтик бырааһынньыктыахпыт диэн эрэнэбин. Көрсүөххэ дылы тохсус маайга.